N'waitelo vo tsaka va tsaka va tsaka va vurisile vakokwana loko va ku hakunene leswinene swi beriwa mandla hi ba mandla hi vuyelele wena njhinga misi ya timisi hi ri karhi hi ku yena mahlweni u bombisa ndhavuko bombisa vuswikoti bya wena vahasi va tokoto u lova ke kwala nyombweni vahasi va vutivi ni tshena vutshila u va kokile tanihi n'wana loyi vo ngo u an'wa hi tsheve yena mahlweni wena xiyanimoya xa hina wena Malamulele community radio u kurisa rixaka ra hina ra Matsonga Machangani inkomu.